Мирын матӧ 3 миллиардысь унджык морт вӧдитчӧ смартфонӧн, а шӧркодя быд мортлӧн телефонын уджалӧ матӧ 80 приложение. Татшӧм лыдпасъяс висьталісны Роскачествоын. Ведомство пасйис: телефон сетӧ шышъяслы зэв уна позянлун, медым бӧбйӧдлыны йӧзсӧ. Кыдзи асьтӧ таысь видзны, висьталас Наталья Муравьёва. Мобильнӧй безопасность талун майшӧдлӧ олысьясӧс мир пасьтала. Быд телефонын вермасны паськавны вирусъяс, мый вайӧдас юӧръяс воштӧмӧдз. Вермас лоны, мый бокӧ петасны телефон кӧзяин йылысь гуся юӧръяс. Как вы защищаете свои личные данные на смартфоне? Никак. Я даже об этом не задумываюсь. Как есть, так и есть. У меня всегда показывает на моем компьютере, что происходит с моими операциями, счетами. Ну вот это основное. И стараюсь в зоне, как говорится, видимости телефон держать. То есть он всегда, как и паспорт. Особо нет личных данных на смартфоне, поэтому и проблемы нет. Что вы никогда не сохраните у себя в телефоне? Не храню пароли от своих банковских карт и документы важные. Сбербанк онлайна нету, контакта нет, ничего нет. Но унаӧн век жӧ оз мӧвпавны асланыс безопасность йылысь. Кокниа юксьыны телефон парольясӧн ылӧдчысьяскӧд. Фишинг — это, как правило, комплекс действий, связанных с подменой чего-либо. Это может быть подмена названия сайта, это может быть подмена пароля, это может быть передача пароля третьим лицам, какая-то ссылка, которая к вам пришла в электронном письме, по которой вы перешли, либо в СМС-сообщении, по которой вы перешли, и в результате ваши данные оказались у злоумышленника. Асьтӧ позьӧ видзны ылӧдчысьясысь, шуам, лӧсьӧдны зэв аслыссикас пароль, сувтӧдны телефонӧ антивирус уджтас. И некор не кывзыны тӧдтӧм йӧзлысь вӧзйӧмъяс, кор звӧнитӧны тіянлы. Наталья Муравьёва, Алёна Туркина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.